Hello, my name is Lava. So, Unit 7 has several body organs, no? Internal organs of human body, no? So, the lila ke jare, through the systems and organs of human body. So, we do. Kana kore ya charo, adwen say bank lisa ye, low samu na bata video charo, lila ke jare Unit 7. Taga charo, la, serious anya, pinya ya teku. ဖြစ်တယ်လို့ဆရာတို့အနေနဲ့เนาะတည်တိုက်တဲ့တည်တိုက်တဲ့ topics တွေလည်းဖြစ်ပါတယ်เนาะကိုရီရဲ့အပြင်ကအပြင်ခန္ဓာကိုယ်အပြင်ဘက်က damage တွေကိုဆရာတို့เนาะပြုပြင်ကုသလို့ရနိုင်လွယ်တကူပြုပြင်ကုသလို့ရနိုင်ပေမဲ့အတွင်းအစိတ်ပိုင်းတွေကဆရာတို့ကเนาะကုသဖို့အတွက်အင်မတန်ခက်ခဲပါเนาะခက်ခဲတယ်ဆရာတို့ဆေးတောက်တာတို့เนาะနောက်ပိုင်းတကယ်လို့ဆေးတောက်လို့မရဘူးဆိုရင်ဆရာတို့ခွဲစိတ်ခွဲစိတ်ကုသတာနော်ခွဲစိတ်ကုသလို့မှမရဘူးဆိုရင်ဆရာတို့ကအစားထိုးလဲလို့နော်အစားထိုးလဲလို့ကုသတာတော့ဒါမျိုးတွေဆရာတို့အဆင့်နဲ့သွားကြတယ်နော်ဒါကစားထိုးကုသလို့ရတဲ့အစိတ်ပိုင်းဆိုရင်စားထိုးကုသလို့ရမယ်မရဘူးဆိုရင်တော့ဆရာတို့ကဘာလို့ဆိုရင်အသက်ဆုံးရှုံးတဲ့အထိဆရာတို့ကနော်ဒါကြောင့်ဆရာတို့ရဲ့ခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာရှိတဲ့အတွင်းကရှိတဲ့အင်္ဂါအစိတ်ပိုင်းတွေနော်ဒီကလီစာတွေကိုဆရာတို့ကနော်သူတို့ degree ပြုရမယ်အလေးဆက်ရမယ်တဲ့အဲ့တော့ဆရာတို့ရဲ့အနေထိုင်အစားအသောက်တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆရာတို့ကသတိပြုဆင်ခြင်ရမယ်နော်အဲ့တော့ဆရာတို့ဒီမှာတွေ့ရလိမ့်မယ်နော်ဆရာအထူးသဖြင့်တော့ဆရာတို့ဒါဒီအခုအပိုင်းလေးကတော့ပြောရရင်ဆရာတို့ additional study additional learning ပေါ့နော်ဒီ unit 7အတွက်ကိုဆရာတို့ကtext curriculum အပြင်ကနေဆရာတို့နော်ဒါ online ကနေပြီးတော့ဆရာတို့လေ့လာလို့ရတဲ့ဥစ္စာကိုထပ်ပို့ပြီးတော့ပေါင်းဖြည့်ပြီးတော့ဆရာတို့လေ့လာကြမယ်ဆရာတို့ရည်ရွယ်ချက်ကတော့ဘာလဲဆိုဆရာတို့ခုလေ့လာသိယူနေတဲ့ဆရာတို့နော်ကျောင်းသားကျောင်းသူတွေထဲမှာနော်ဆရာဝန်တွေဖြစ်ကြမယ်သူနာပြုတွေဖြစ်ကြမယ်ခြားသောဆေးဘက်ဆိုင်ရာဝန်ထမ်းတွေဖြစ်ကြမယ်နော်အဲ့တော့ဆရာတို့ဒီပညာရပ်ဒီနော်အဲ့လိုခုနကကျမ်းမာရေးဝန်ထမ်းတော်၎င်းနော်ဒါမှမဟုတ်ကိုယ့်ရဲ့ကျမ်းမာရေးလေ့လာလိုက်စားသူတယောက်အနေနဲ့နော်ဒါနဲ့ကိုယ်စိတ်ဝင်စားတယ်ဆိုရင်ကိုကတရားတွေကလေ့လာထားတယ်ဆိုရင်ကိုယ်တွေအကျိုးမရုပ်တယ်နော်အပူဆောင်ဒီလာမှုတစ်ခုဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဆရာတို့လေ့လာကြည့်အောင်နော်ဖတ်ကြည့်အောင် heart ပထမဆုံးဆရာတို့နော်နှလုံးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆရာတို့ဆက်ပြီးတော့လေ့လာကြည့်ခြင်းလေ This article is about the internal organ or other uses see heart no this and the grations right cardio we derived here for the computer programming tool see cardio the cosmic corridor see cardio corridor paragraph the hardest muscular organ is most animals. This organ pumps blood. No, ဆရာတို့ကလည်း pumps blood. နော်ဆရာတို့သွေးကိုတွန်းပို့တာနော်ဆရာတို့ရင်တစ်ခုရဲ့ engine စိတ်ပိုင်းလား pumps နော် pumps ရဲ့အလုပ်ကဘာလဲဆိုရင်တွန်းပို့တာနော် propel တနည်းအားဖြင့် pumps blood through the blood vessels of the circulatory system ဒါဆရာတို့နော် text မှာလည်းပါပါတယ်နော်ဒီဆရာတို့တွေးလည်းပတ်မှုစနစ်အဲတော့ဆရာတို့ဒါလေးကိုဖြည်းဖြည်းချင်းဖတ်သွားမယ်သားတို့သမီးတို့နေနဲ့ဒါလေးကိုနော်ကိုဖြည်းဖြည်းချင်းနားလေသဘောပေါက်ပါစေနော်ဖတ်ရင်းနဲ့နားလေသွားကြမယ်နော် The pump blood carries oxygen and nutrients to the body by carrying metabolic waste such as carbon dioxide to the lungs. In humans, the heart is approximately the size of a closed fist and is located between the lungs in the middle compartment of the chest. Next paragraph. In humans, other mammals and birds
The heart is divided into four chambers: upper left and right arterial, and lower left and right ventricles. Commonly, the right atrium and vertical are referred together as the right heart and the left counterparts as the left heart, which, in contrast, have two chambers, an artery and an ventricle. Why most reptiles have three chambers? In a healthy heart, blood in a healthy heart, blood flows one way through the heart due to heart valves, which prevent flow back. Which prevent flow back. Heart valves. Okay? The heart is enclosed and a protective sac. The pericardium, which also contains a small amount of fluid. The wall of the heart is made of three layers: epicardium, myocardium, and endocardium. Next paragraph. The heart pumps blood over the rhythm determined by a group of pacemaker cells in the sinoatrial node. These generate a current that causes the heart to contract, traveling through a atrioventricular node and along the conduction system of the heart. In humans, deoxygenated blood enters the heart through the right atrium from the superior and inferior venar cava and passes it to the right ventricle. From here, it is pumped into the pulmonary circulation to the lungs, where it receives oxygen and gives off carbon dioxide. Oxygenated blood then returns to the left atrium, passes through the left ventricle, and is pumped out through the aorta, aorta into systematic circulation, traveling through arteries, arterioles, and capillaries, where nutrients and other substances are exchanged between blood vessels and cells, losing oxygen and gaining carbon dioxide before being returned to the heart through venules and veins. The heart beats at a resting rate close to 72 beats per minute. Exercise temporarily increase the rate but lowers resting heart rate in the long term and is good for heart health. Cardiovascular diseases, CVD, are the most common cause of death globally as of 2008, accounting for 30% of deaths. Cardiovascular diseases. Okay, of these, more than three quarters are a result of coronary artery disease and stroke. Risk factors include smoking, being overweight, little exercise, high cholesterol, high blood pressure, and poorly controlled diabetes, many others. Cardiovascular diseases frequently do not have symptoms or may cause chest pain or shortness of breath.
Diagnosis of heart disease is often done by the taking of a medical history, listening to the heart sounds with a stethoscope, stethoscope, ECG, echocardiogram, and ultrasound. Specialists who focus on diseases of the heart are called cardiologists. Other specialists of medicine may be involved in treatment. So, right picture, right diagram မှာကြည့်မယ် heart ရဲ့နော် human heart ပုံသဏ္ဍာန်လေးတွေ့မယ် system နော်ဗာလဲ circulatory system နောက်ပြီးတော့ artery aorta နော် pulmonary ဒါဆရာတို့စိတ်ပိုင်းခွဲလေးတွေပေါ့နော်ထပ်မှစိတ်ပိုင်းထားတဲ့ဟာလေးတွေအကျော်နောက်ပြီးတော့ nerve နော်နောက်ပြီးတော့တင်ဒါကတော့အောက်ကဘာသာစကား okay ဆရာတို့အောက်ကဆရာတို့တွေ့ရလိမ့်မယ်နော်ဆယ်ကျော်သက်တယောက်ရဲ့နှလုံးခုန်တန်းဆယ်ကျော်သက်တယောက်ရဲ့နှလုံးခုန်တန်းဆရာတို့နားထောင်ကြည့်ရအောင် okay 1 2 1 2 1 2 1 2ဒါဆရာတို့နော်ဒါ heartbeat ရဲ့ပုံမှန်နှလုံးခုန်တန်းကိုဆရာတို့လေ့လာခဲ့ကြတယ်ဒါအနားယူနေစဉ်မှာဆိုရင်သူပြောတာ72နော်တစ်မိနစ်ကိုနော်82ချက်နော်1 2 1 2 1 2 1 2စသဖြင့်နော် okay ဆရာတို့ liver နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆရာတို့လေ့လာကြည့်အောင်နော် liver အသေးပေါက်ပြီ liver this is about the organ for other uses. Liver, the ambiguation. Now we let's have a picture about it. Okay, paragraph was the liver. The liver is a major organ only found in vertebrates, which performs many essential biological functions, such as detoxification of the organism and the synthesis of proteins and biochemicals necessary for digestion and growth. In humans, it's located in the right upper quadrant of the abdomen. Below the diagram, its other roles in metabolism include the regulation of the glycogen storage, decomposition of red blood cells, and the production of hormones. Next paragraph. The liver is an accessory digestive organ that produces bile and alkaline fluid contain cholesterol and bile acids, which helps the breakdown of fat. The gallbladder, a small pouch that sits just under the liver, stores bile produced by the liver, which is afterwards moved to the small intestine to complete digestion. The liver is a highly specialized tissue consisting of the mostly hepatocytes, regulates a wide variety of the high-volume biochemical reactions, including the synthesis of breakdown of small and complex molecules, many of which are necessary for normal vital functions. Estimates regarding the organ's total number of functions vary, but is generally cited as being around 500. It's not known how to compensate for the absence of liver function in the long term, although liver dialysis techniques can be used in the short term.
artificial levers have not been developed to promote long-term replacement, replacement in the absence of the lever. As of 2018, a liver transplantation is the only option to complete liver failure. Okay, ဆရာတို့နော်ညာဘက်က diagram လေးကိုဆရာတို့ကြည့်ကြည့်အောင်နော် human liver is located in the upper right. Okay, according to location of human liver in red shown on the male body. နော်ဆရာတို့ညာဘက်ဆရာတို့ကလည်း1 byte ရဲ့အထက်နားမှာညာဘက်1 byte ရဲ့အထက်နားမှာဆရာတို့ကနိုင်ရိုးသူ့ကိုနိုင်ရိုးကကာထားတယ်နော်နိုင်ရိုးကထိခိုက်မှဆိုလို့အသေးကိုထိခိုက်မှဆိုလို့ကာထားတယ်အကယ်၍ injury တစ်ခုဖြစ်သွားတယ်နော် accident တစ်ခုဖြစ် okay ဟုတ်ပြီဆရာတို့နော်ဒါလေးကဆရာတို့အပေါ်ပြီးတော့နော်ဒါလေးလေ့လာခြင်းဖြစ်ပါတယ်နောက်ဆရာတို့တဲ့ text တွေက exercise နော် exercise တော့ 7C grammar နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နော်ဆရာတို့ဆက်ပြီးလေ့လာကြအောင် the passive voice နော် active voice passive ဆိုတာဆရာတို့ writing မှာအင်မတန်သုံးရတဲ့နော် writing မှာအင်မတန်သုံးရတဲ့ပုံစံတစ်ခုဖြစ်တယ်နော် sentence pattern တစ်ခုဖြစ်တယ်နော်အဲ့တော့နော်ဒီဆရာတို့က highlight နော်ကိုပြောချင်တဲ့ကိုပြောချင်တဲ့ topic တွေနော် topic တွေဘာအကြောင်းပြောနေတာလဲနော်လူပုဂ္ဂိုလ်အပုဂ္ဂိုလ်အကြောင်းပြောနေတာလားဒါမှမဟုတ်နော်နေရာတစ်ခုကိုပြောနေတာလားနော်ကိုရေးသားနေတဲ့ article ရဲ့နော် article highlight ပေးလို့တဲ့အကြောင်းအရာကိုတဲ့ဆရာတို့ကနော်အဲ့ဒီဥစ္စာဒီဟလာobject ဖြစ်နေတယ်နော် object ဖြစ်နေတယ်ကိုက highlight လေးပေးခြင်းလို့ဆိုရင်ဆရာတို့ကနော်သူရဲ့ sentence construction မှာတစ်ခါလေးမှာပြုပြင်ရတယ်ပြောင်းလဲရတယ်ရှိတယ်နော်ဟုတ်ပြီဆရာတို့ရှိနေကြတယ်နော်ပုံမှန်တိုင်းဆိုရင် regular sentence construction ဒီမှာနော် subject verb object အစဉ်တိုင်းလာရင်ဆရာတို့က object ကို highlight ပေးလို့တယ်ဆိုရင်ပေးရတော့မယ်ဆိုရင်ဆရာတို့ passive form နဲ့ရေးရတယ် passive form နဲ့ရေးပြီဆိုရင်ဆရာတို့ verb တွေပြောင်းလဲရမယ် sentence structure တွေပြောင်းလဲရမယ်ကြည့်အောင် 7C grammar the passive voice in the active voice the subject of the verb is a person or thing that does the action နော် active voice ပါဆိုရင်တော့ဆရာတို့ကဘာ subject နော်ဒီ verb ကိုလုပ်တဲ့နော် subject ကတားဟာဆိုရင်သူကလှုပ်ဆောင်သူပဲနော်လှုပ်ဆောင်သူပဲတဲ့နော်တက်ရှိပဲဖြစ်စေတက်ရှိလူသားပဲဖြစ်စေတက်ပြပဲဖြစ်စေတဲ့သူက actor ပဲသူက actor ပဲ subject ကနော် verb ကိုလုပ်တဲ့ actor ပဲ and the passive voice the action is done to the subject နော် passive voice မှာကျတော့ဘာလို့ဆိုရင် action ကိုနော် subject ကလုပ်လိုက်တာနော် now the next guy in the passive voice that the agent may be omitted if it is implied anal or important ရှာခုနပြောလို့နော်မသိတာနောက်ပြီးတော့အရေးမပါတာနော်အဲ့ဒါတွေကိုဘာလို့ဆိုရင်နော်ဒါမျိုးကိုပြုပြင်လိုက်တာ study the following passive sentence from the text as the lever does its work နော် lever ကဒီအသေးကတဲ့သူ့ရဲ့အလုပ်ကိုလုပ်လိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့်နော် lever အသေးရဲ့သူ့ရဲ့လှုပ်ဆောင်ရမယ်အလုပ်သူ့ရဲ့ function ကိုသူလုပ်လိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဘာဖြစ်လဲ nutrients are collected waste are removed and chemical substances are released into the body through these vessels နော် lever တကယ်တော့ actor ဘာလို့လဲ lever နော်ဒီအသေးကတကယ်တော့သူက actor subject နော်ရှေ့က does နော် actor ရဲ့ actor lever ရဲ့lever ရဲ့သူကအဓိက action verb က do နော်ဒီမှာတော့ does ပေါ့ do verb to do အဲ့တော့သူကသူ့ရဲ့လှုပ်ဆောင်ခြင်း actor ကဒီနေရာမှာသူဒီလိုမျိုးတဲ့နော် lever ကသူ့ရဲ့ function သူအလုပ်လုပ်လိုက်တဲ့အခါလုပ်လိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့်တဲ့လုပ်လိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်နော်
nutrients are collected အာဟာရတွေစူးစီးသိမ်းဆည်းပြီးသားဖြစ်သွားတယ် waste are removed အညစ်အကြေးတွေဖယ်ရှားလိုက်တယ်ပြီးတော့က chemical substances are released နော်ဓာတ်သဘာဝတွေလျော်ပါသွားတယ် into the body through the vessels ဒီ vessels တွေကနေဖြတ်ပြီးတော့ခန္ဓာကိုယ်တွေကိုတဲ့အဲ့ဒီလိုမျိုးအသက်ရောက်စေတယ်နော်ဆရာတို့အသက်ရဲ့အလုပ်လုပ်မှုကြောင့်နော်အာဟာရတွေစူးစီးမိတယ်နော်အညစ်အကြေးတွေဖယ်ရှားဖြစ်တယ်နောက်ပြီးတော့ဓာတ်သဘာဝတွေဖြေလျှော့ပလိုက်တယ်အဲ့တော့ဆရာတို့ကတကယ်တမ်းကသူကဒီနေရာမှာဒီ sentence မှာဆိုရင်နော် active subject က liver subject ကနော်ထွက်လာတဲ့ရလဒ် result တွေကဘာတွေလဲ nutrients waste to chemical substance တွေကဒါသူ့ရဲ့ function ကြောင့်သူ့ရဲ့ work done ကြောင့်ထွက်လာတဲ့ဆရာတို့ကောင်းကျိုးဆိုးပြစ်တွေနော်အကျိုးရလဒ်တွေ result တွေနော်အဲ့ဒါကိုဆရာတို့ကဘာလဲဆိုဒီမှာကြည့်မယ် nutrients are collectedဒါ passive verb နော်သူ့ရဲ့အသေးရဲ့လှုပ်ဆောင်မှုကြောင့်ထွက်လာတဲ့ရလဒ်တွေ nutrients waste chemical substances ဟုတ်ပြီနော်ဒါကဆရာတို့ paragraph မှာပါတယ် passive sentence example passive sentence လေးပြောကြရင်ဖြစ်တယ်တဲ့နောက်ဆရာတို့ကြည့်အောင် A တဲ့ exercise 10 change the following active sentences into the passive sentences ပြောင်းပြပါတဲ့နော်အောက်မှာဖော်ပြထားတဲ့ဆရာတို့ active sentences တွေကို passive sentences ပြောင်းပြပါတဲ့ leave out the agent if it's amplify and important နော်တကယ်လို့နော်မသိစေချင်တာနောက်ပြီးတော့အရေးမပါတာအရာတွေရှိရင်ဖယ်ရှားပလိုက်တယ် leave out နော်မထင်နဲ့တဲ့နော်ဖယ်ထုတ်ပလိုက်ပါတဲ့ရတယ် okay ဆရာတို့တချို့ဘာလဲဆိုရင်ဆရာတို့ pronoun တွေပေါ့နော် by me တို့ပါလားနော်ဒါမျိုးတွေဆရာတို့ထည့်စရာမလိုဘူးနော်အဲ့ဒါမျိုးတွေမလိုတဲ့ဟာတွေကိုဖယ်ရှားပလိုက်ပါ okay ကြည့်ရအောင် number 1 you should replace the roof of the warehouse before the beginning of the rainy season နော်ဆရာတို့ဒီနေရာမှာတခါဆရာတို့ဘာလဲဆိုသတိထားမှာလေobject ကိုရှေ့ကိုပို့တယ်နော်ဆရာတို့ passive ရဲ့ active to passive ရဲ့သဘောတဘာဝကဆရာတို့က object ကိုရှေ့ကိုပို့တယ် platform ပြောင်းတယ်ပြီးရင် subject ကိုနောက်က by နဲ့ subject ကိုရေးတယ်အဲ့လို object ရေးရမှာတခါတည်းဆရာတို့ဘာလဲဆိုတော့နောက်ကသူနဲ့ object ကအတွဲတစ်ခါလေးအတွဲလိုက်ကြီးဖြစ်တတ်တယ်ဟုတ်ပြီအဲ့လိုအတွဲလိုက်ဖြစ်ရင်ဆရာတို့ကဟုတ်ပြီဥပမာ person ပဲဖြစ်ဖြစ်နော်ဆရာတို့person ပဲဖြစ်ဖြစ်ဒါမှမဟုတ် things ပဲဖြစ်ဖြစ်ဒါမှမဟုတ် place ပဲဖြစ်ဖြစ်နော်ကိုကဟုတ်လားနောက်ကအတွဲကဆရာတို့ noun and position တွေလည်းပါတယ်နော်နောက်ကအတွဲတွေရှိကြတယ် clause တွေပေါ့ adjective clause တွေလည်းရှိတယ်အဲ့ဒါမျိုးတွေကဆရာတို့ခေါ်သင့်မခေါ်သင့်ဆိုတော့တပါးတည်းရှေ့ကိုနော်ဒီဆရာတို့ noun နဲ့နော်သူ object နဲ့အတူတပါးတည်းရှေ့ကိုပို့သင့်မပို့သင့်ဆိုတာဆရာတို့ကဒီနေရာမှာနော်ကိုကပိုင်းခြားတတ်ဖို့လိုအပ်ပါတယ်ဆရာတို့ဒီမှာကြည့်မယ် you should replace the roof of the warehouse နော်မင်းနဲ့နော်ဖယ်သင့်ပြီတဲ့ဖယ်သင့်တယ်တဲ့ဘာလဲဆိုရင် the roof of warehouse မင်းအိမ်အမိုးနော်အိမ်အမိုးကိုလဲသင့်ပြီမင်းအိမ်အမိုးလဲသင့်ပြီတဲ့ before the beginning of the rainy season ဘာလဲဆိုရင်မိုးမကြခင်နော်မိုးဥတုမဝင်ခင်နော်မိုးမကြခင်မှာမင်းရဲ့အိမ်အမိုးကိုမင်းအသစ်လဲသင့်ပြီဟုတ်လားအိမ်အမိုးသွပ်ပြားတွေနော်အိမ်အမိုးတွေဘာတွေကိုလဲသင့်တယ်နော်ဒါမျိုးပြောခြင်းဖြစ်တယ်ဟုတ်ပြီဒီမှာဆရာတို့က the roof of warehouse the object နော် the roof of the warehouse the object I don't know ဆရာတို့ before the beginning of the rainy season ဆိုတာတပါးတည်းခေါ်သွားရမလားဆိုတော့မခေါ်ရဘူးနော်ဒါလည်းဆိုရင်ဆရာတို့က before နဲ့သူကတွဲထားတယ်နော်ဆရာတို့ပြောတယ်အကြောင်းရင်းတစ်ခုပေါ့နော်မတိုင်မီဆိုတော့ပြောရရင်ဆိုတော့ဟိုပါပေါ့ time ပြောရရင်တော့
time clause ပေါ့နော် what phrase sorry time phrase ပေါ့အချိန်နဲ့ပတ်သက်တဲ့အချိန်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဆရာတို့စကားလုံးစုစကားစုပေါ့အချိန်နဲ့ပတ်သက်တဲ့စကားစုမိုးမတိုင်မီမိုးမကြမီမိုးဥရုမတိုင်မီဒီလိုပြောခြင်းဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဆရာတို့ကခေါ်စရာမလို the roof of the warehouse ပို့လိုက်ပြီ the roof of the warehouse should be replaced ဟုတ်ပြီနော် the roof of the warehouse should be replaced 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 before the beginning of the rainy season ဟုတ်ပြီနော် by you လို့တော့နော်ဆရာတို့ထည့်ကြမလို့ပါဘူးအဲ့တော့ the roof of the warehouse should be replaced before the beginning of the rainy season ဒီလိုဖြစ်ပါမယ်ဒီမှာထူးကြည့်အောင်နော် they asked him to explain his reasons for making the changes နော်သူတို့ကတဲ့သူ့ကိုမေးတယ်နော်ဘာလဲဆို to explain his reasons သူ့ရဲ့အကြောင်းရင်းကိုရှင်းပြဖို့သူ့ကိုမေးတယ် for making the changes နော်အပြောင်းလဲတွေလုပ်လိုက်ရတဲ့နော်အပြောင်းလဲတွေလုပ်လိုက်ရတဲ့အကြောင်းရင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ရှင်းပြပြီးဖို့သူ့ကိုပြောတယ်သူ့ကိုမေးခဲ့တယ်ဟုတ်ပြီဆရာတော်ဒီနေရာမှာ personal object နော် him ဟုတ်ပြီနောက်ကဘာလဲဆိုတော့နောက်ကရှင်းပြဖို့ to explain his reason for making the changes ဒါဆရာတို့ခေါ်စရာမလို he was asked to explain his reason for making the changes by them ဒါမျိုးရေးလို့ရတယ်ပြန်ပြောမယ် he asked သူ့ရဲ့ main verb ကဆရာတို့ past tense ဖြစ်နေ simple past ဖြစ်နေ simple past ကိုဆရာတို့က passive ပြောင်းမယ်ဆိုရင် was were plus verb 3 was were verb 3အဲ့တော့ him ကို subject နေရာပို့မယ်ဆိုရင် he ဖြစ်တဲ့အတွက် was ပြီးရင် asked he was asked to explain his reasons for making the changes by them ဒါမျိုးဖြစ်မယ်ဟုတ်ပြီနော် number 3 my college has not introduced me to the manager yet နော်ကျွန်တော်ရဲ့လုပ်ဖို့ကိုင်ဘက်ရောင်းရင်းကတဲ့နော်ကျွန်တော်ရဲ့လုပ်ဖို့ကိုင်ဘက်လုပ်ဖို့ကိုင်ဘက်ရောင်းရင်းကဆိုရင်တဲ့ကျွန်တော်ကိုတဲ့မန်နေဂျာနဲ့မိတ်ဆက်မပေးသေးဘူးတဲ့နော် B YD ရဲ့စာအခုတဲ့တိုင်သူကပြောရင်တော့မိတ်ဆက်မပေးသေးဘူးနော် has not introduced me to the manager yet ဟုတ်ပြီဆရာတို့ကနော်ကိုယ့်ရဲ့ရောင်းရင်းလုပ်ဖို့ကိုင်ဘက် college နော်သူလည်းတယောက်တည်းကိုလည်းတယောက်တည်းနော်ဒီမှာဆရာတို့ present perfect ကို negative form နော် present perfect ကို negative form okay me ကို I ပြောင်းပြီ I နော် I have not been introduced ပြန်ပြောမယ် I have not been introduced နော်ဆရာတို့ဟုတ်ပြီဒီမှာ be and being က perfect ကြောင့်ဆရာတို့က be and being ကိုအခုခေါ်လိုက်ရတာနော် perfect ကြောင့် be and being ကိုအခုခေါ်လိုက်ရတာ introduce ကတော့ဆရာတို့ပါလဲဆိုရင် passive ရဲ့ action verb ရဲ့လုပ်ရမယ် past participle ဟုတ်ပြီနော်ရှေ့က be and being က perfect ကြောင့်ခေါ်လိုက်ရတာနောက်ကဟောကြတာ passive ရဲ့သဘောတဘာဝရ past participle ကိုဆရာတို့ထည့်ရတာ verb 3ပေါ့ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ I have not been introduced to the manager by my college yet ဒါမျိုးဖြစ်မယ်ဟုတ်ပြီနော်နောက်တစ်ခု number 4 the school is not the school is not will not announce no the school will not announce the examination results until next week နော်အကြောင်းကတဲ့ကျောင်းကမကြီးညာသေးကြီးညာမှမဟုတ်သေးဘူးတဲ့စာမေးပွဲရလဒ်တွေကိုအောင်စင်းတွေကို
ကျောင်းကကြော်ညာအောင်မှမဟုတ်သေးဘူးတဲ့ until next week နောက်တစ်ပတ်တိုင်အောင်နောက်အပတ်တိုင်အောင်တဲ့ကျောင်းကအောင်စင်းတွေထုတ်ပြန်ကြေညာအောင်မှမဟုတ်သေးဘူးတဲ့ဟုတ်ပြီဘာလဲ objective the examination results ပြောမယ် the examination results will not be announced will not be announced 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 by the school until next weekပြန်ပြောမယ် the examination results will not be announced by the school until next week next number 5 we analyzed the collected data carefully ပြောမယ် the collected data ဒီနေရာမှာဆရာတို့က collected ဒီ adjective နော် past participated adjective နော် verb free နဲ့ adjective လောက်ထားတာ the collected data was analyzed carefully by us လို့မရှိဘူးနော် by us လို့မရှိပြန်ပြောမယ် the collected data was analyzed carefully number 6 they are repairing the bridge at the moment so we cannot use it the bridge is being repaired နော်ဆရာတို့ဒီမှာ passive ရဲ့သဘောတဘာဝမှာလေ action verb တွေလीနော် action verb တွေမြည်သည့် tense တွေနဲ့လာသည်ဖြစ်စေ passive မှာ action verb တွေ past participle ဖြစ်ရမယ်အဲ့ဒါတော့ဆရာတို့နော်လုံးဝမှတ်ထားပါဒီမှာ present continuous လာတယ် main present continuous active မှာ present continuous ဒီ action verb ဒီ verb ing ပြန်ပြောမယ် action verb ဒီ active form မှာ action verb ဒီ verb ing passive form မှာ any tense any action verb ဒီ past participle ဖြစ်ရနော်ဒါပေမဲ့ passive form မှာသူ့ရဲ့ main tense ကိုမပြောက်စေရဘူးအဲဒါကြောင့်ဆရာတို့ verb to be ကိုအကူအညီခေါ်ရတယ်သူ့ရဲ့ main tense ကို verb to be မှာတစားဆင်ရတယ် main tense ကို verb to be မှာတစားဆင်ရတယ် passive ရဲ့သဘာဝတွေကိုဆရာတို့က action verb မှာတစားဆင်ရတယ်ပြန်ပြောမယ် the bridge is being repaired at the moment no the bridge is being repaired by them at the moment so we cannot use it ဒါမျိုးဖြစ်မယ်ဟုတ်ပြီနော် number 7 Sally is going to make a special dinner tonight no ဘာလဲဆိုရင်ဆရာတို့က Sally ကတဲ့နော် what is going to the will make it နော် will ပဲနော်သွားမယ် is going to verb 1 is going to verb 1နော် is going to verb 1ဒါဒီ is going to ဒီ will နဲ့အတူတူပဲ will shall နဲ့အတူတူပဲနော်အဲ့တော့ Sally is going to make a special dinner tonight a special dinner is being going to make by Sally tonight ဟုတ်ပြီနော်ဒါမျိုးဖြစ်ပါမယ်နော်နောက်တစ်ခုက number 8 the Department of Meteorology and Hydrology always issue early warnings of floods for the lowland areas no moly wadani zala vida thana always issue early warnings of floods for the lowland areas no အဲ့တော့ဆရာတို့ကဒီမှာဘာလဲဆိုရင် early warnings of floods
ဒါဒီ object sorry always issue ဟုတ်တယ် early warnings of floods အဲ့တော့ early warnings of floods is always issued for the lowland areas by the Department of Meteorology and Hydrology full stop ပြန်ပြောမယ် early warning or early warnings of floods is always issued for the lowland areas by the Department of Meteorology and Hydrology. Number 9. In this age of technology, people use in this age of technology, people use computer for various purposes. In this age of technology, computers are used for various purposes by people, you know. In this age of technology, computers are used for various purposes. Number 10. Teachers in our school are attending a meeting on next new textbook. A meeting on new textbook. A meeting. No, a meeting on new textbook. Object are a meeting. A meeting. On new textbook. ဒီနေရာမှာဒီကစီးဝေးသူတို့နှစ်ခုကိုခွဲတင်လားမခွဲတင်လားဆိုတာဒီမှာသူရေးကြည့်နော် on new textbook သူက reason တော့မဟုတ်ဘူးနော်အစည်းအဝေးကဘလို့အစည်းအဝေးဆိုတဲ့ဥစ္စာကိုဆရာတို့ကပြောရရင်နော် adjective သဘောမျိုးပဲ adjective သဘောမျိုးပဲဒါပေမဲ့သူကခေါ်သွားတဲ့ adjective phrase ဖြစ်တယ် on new textbook နော်ဆရာတို့ကပြဋ္ဌာန်းစာကိုအသစ်တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အစည်းအဝေးတစ်ခုနော်ပြောရင်တော့သင်ကြားချက်သင်ကြားဖို့အတွက်အစည်းအဝေးတစ်ခုအသစ်တစ်ခုဒါမျိုးတွေကသူကခေါ်သွားရမယ့်အကြောင်းအရာတွေဖြစ်နေခေါ်ကြရမယ့်အကြောင်းအရာတွေဖြစ်တယ်နော်ဥပမာအပေါ်ကလည်း for various purposes ဒါမျိုးလည်းဆရာတို့ခေါ်အကြောင်းရင်းဘယ်အတွက်ရွေးချက် purpose ဆရာတို့ဒီကကြတော့ဗာလဲဆို on new textbook ဆရာတို့ဗာလဲဆိုရင်ခုမလားဆရာတို့ပြဋ္ဌာန်းစာကိုအသစ်တွေပြဋ္ဌာန်းလိုက်တဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဘလို့သင်ကြားရမယ်ဘလို့ဆရာမတွေဘလို့သင်ကြားရမယ်ဆိုတာကိုဒါတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးအဲ့တော့ဆရာတို့က on new textbook ကိုခေါ်သွားတယ် a meeting on new textbook နော်အဲ့တော့ textbook အစည်းအဝေးတစ်ခု is being attended by the teachers in our school. A meeting on new textbooks is being attended. Textbook က plural မို့လို့ဆရာတို့ကနော်သွားပြီးတော့ ER အားလို့မရဘူးလားမရဘူးနော်ဘာလို့ဆိုတော့ a meeting the meeting ကသူကတကယ်တမ်းကတကယ်ရင်းမှာနော် a meeting on new textbooks is being attended by teachers in our school. 11. The headmaster will discuss the changes made for safety of the students next Monday. ကျောင်းကြီးကတဲ့အပြောင်းလဲတွေကိုနော်ဆွေးနွေးမယ် made for the safety for students in next Monday. အဲ့တော့ဒီမှာအပြောင်းလဲတွေဒီမှာလည်းထုံနေလည်းကောင်း changes တွေနော်အပြောင်းလဲတွေဘာလဲဆိုရင်လာမယ့်တနင်္လာနေ့မှာကျောင်းသားတွေအတွက်ဟလာလုံခြုံစိတ်ချရမှုဒီလောက်ထားတဲ့အပြောင်းလဲနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျောင်းကြီးကဆွေးနွေးမယ်နော်အဲ့တော့ဆရာတို့ကဒီမှာနော်the changes made for the safety of
safety of students next Monday will be discussed by the headmaster. No, that no no. Headmaster hope he made about for the safety for the students next Monday so how they. And as in a changes ပဲရှိယူသွားမယ် changes ပဲရှိယူသွားဒီနေရာမှာ changes နော် for the safety ဆိုရယ် purpose နဲ့ changes နဲ့ noun နဲ့ကြားထဲမှာဆရာတို့ make ဆိုတဲ့ verb ပါတယ်ဒါကြောင့်ဆရာတို့ကလာမယ့်ဒီနေ့လာနေ့မှာကျောင်းသားတွေအတွက်လုံခြုံစိတ်ချရမှုလုပ်ထားတဲ့နော်ဆရာတို့လုံခြုံရေးစီမံချက်အပြောင်းအလဲတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆိုတဲ့အတွက် mate ပါတဲ့အတွက်ဆရာတို့ကအဲ့အတွဲလိုက်ပြီးတော့ဆရာတို့ကခေါ်သွားမှရတော့ no, the changes made for the safety of students next Monday will be discussed by the headmaster. Okay, last number 12. You can find the contents on the part page of the book. The contents on the third page of the book can be found. The contents Matikari. Now to another near new beta. On the third page of the book. Sao ye tadia namadon samye nabare Matikari. The contents on the third page of the book can be found full stop by you. Okay, no? Okay, ba? I don't need Alan Cindy Javazi.